trombe dans le désert. Loin de Naoufel et de sa propre famille, abreuvé du poisson destructeur de la mélancolie, Medjnoun errait depuis longtemps sans but et sans dessein. Lorsque ses pas le conduisirent sur une haute montagne, quelles sensations délicieuses inondèrent son âme, lorsque de sa cime élevée il aperçut dans le lointain l'asile que Leïla embellissait de ses charmes. Il résolut de s'y fixer. Les regards constamment tournés de ce côté, il brûlait de voir arriver vers lui quelques voyageurs partis de cette retraite fortunée pour lui faire 1000 questions qui oppressaient son cœur. Lorsqu'il aperçut dans cette même direction quelque chose de noir qui semblait s'approcher de lui. Il ne tarda pas à reconnaître que ce n'était qu'une trombe qu'un vent violent poussait de son côté. « Gigantesque enfant du désert, lui dit-il, dont les replis tortueux, effrayants comme ceux d'un dragon redoutable, enveloppent et déracinent les palmiers les plus superbes, dont le passage destructeur anéantit les plus riches moissons, toi qui, dans ta marche désastreuse, désastre saccage sans pitié les fleurs et les fruits les plus doux. Quand je te vois former de la poussière qu'a foulé le pied léger de ma chère Leïla, oh, que tu es loin d'être pour moi un objet de terreur. Disperse-en, je t'en conjure, quelques grains sur ces yeux humides de larmes, qu'ils soient pour eux un colis rafraîchissant. Dis, quel génie consolateur t'a dirigé vers moi de son souffle bienfaisant? Quelle nouvelle m'apportes-tu de cette beauté céleste dont l'amour seul embellit l'univers à mes yeux? Tu vois qu'elle est loin d'elle la douleur qui m'accable. Jamais elle ne m'est un seul instant absente de ma pensée. Et moi, puis-je me flatter qu'un léger souvenir d'un infortuné porte quelquefois encore un trouble secret dans son âme? Trop vain espoir, peut-être. Qu'importe à une reine enivrée de grandeur le sort d'un malheureux que consume la misère? L'astre éclatant des nuits, environné de ses rayons argentés, s'intéresse-t-il à l'existence de la pâle Soa, dont la faible lueur se distingue à peine dans les ténèbres? Dis-moi quel regard se promène sur ses charmes lorsqu'au sortir de sa couche virginale, elle arrose ses longs cheveux des essences les plus suaves et s'avance environnée d'une atmosphère de parfum. Dis-moi, quelle est l'oreille où résonne doucement sa voix mélodieuse? Hélas, ils peuvent tous la voir, ils peuvent tous l'entendre, et seul un destin barbare me condamne à un exil où je me sens mourir. Que ne puis-je m'enlever comme la paille légère et me transporter près d'elle afin que je puisse encore une fois me repaître de ses charmes, mais au moins instruis-la des chagrins où je demeure en proie, fais-lui entendre dans ton sombre murmure ces accents de ma douleur. Ô toi, le seul désir de mon cœur, toi qui remplis mon âme tout entière, image chérie sans cesse présente à mes yeux, inondée de larmes, depuis le jour à jamais déplorable qu'un arrêt trop cruel nous a arrachés l'un à l'autre, ne pense pas que j'ai pu goûter un instant de repos. Semblable à l'âme séparée de son corps, je brûle de m'élancer vers toi. Inutiles efforts. J'ai tenté tout ce qu'il était en mon pouvoir pour lutter contre le destin. Mais hélas, les forces du jeune homme, la prudence du vieillard viennent échouer contre ces décrets immuables. Errant dans les déserts, je tombe chaque soir épuisé de lassitude. Et lorsque l'aurore vient de nouveau éclairer la nature, je me lève sans trouver aucun charme à l'existence. Je sais que ton sein est également abreuvé d'amertume, et qu'il n'est pas en ton pouvoir d'apporter de soulagement à mes maux. Cependant, l'idée de vivre encore dans ton souvenir, lorsque j'aurai cessé d'exister, me les rend moins affreux. Il exhala ainsi sa douleur. Et lorsque le monarque radieux du couchant eut replié les draperies d'or de sa tente majestueuse, et que la voûte céleste semblable au noir pavillon de l'arabe du désert eut enveloppé la nature des plus profondes ténèbres, cet infortuné tomba anéanti sur la terre.